estaba aquí, apenas iba a desayunar, ahí está mi chocolatito, y que muevo esta chancla de mi hermano para acá. Y ustedes piensan, bueno, ¿qué tienes? ¿Una hoja? No es una hoja, miren. Déjame le hago zoom. Es una mariposa. Por eso la vida crea cosas bonitas que de cerca se ven feos, pero detalles que hacen que sigan bien viviendo. Como esta, que usó un camuflaje de hoja para que no se la coman. David es inteligente para sobrevivir, pero para sobrevivir a lo de ahorita no hay cómo hacer. Bueno, chao amiguitos, solamente le quería decir eso. Bueno, hey, ahí te digo mi hermano que hay una hoja, que hay una mariposa ahí. Ahí me acordé cuando fuimos a un viaje. Genical, cuando no subí videos en 3 días es que estaba en un viaje allá por el montecito. Y pues que ahí fuimos a un lugar y encontramos una nueva especie de felinos. Si no saben qué es un felino, pues son gatos, pero de otras especies. Gatos, pero que son como yo, soy familiar de otra persona. Los gatos son familiares de otros gatos. Un leopardo es familiar de un gato. Bueno, adiós amiguitos, solamente le quería decir eso, ya te lo repito. Bueno, adiós. Chao. Chao. Ay, bueno. Chao.